Kipa dupo mizi la indan chen damu yung. Mila shiwa mo yung na dupo nong na gamu yung. Shiwa dini mizi la lidan sim ila yung. Shiwa lila yung ni shiwa simla fugi yung. Tharwa thobo mizi la ima shara damu yung. Tharwa thobni shige la si pharo du gamu yung. Jamling chabe ngela zowo kenjok chungdu. Thangbu khong kenjoki teng yi jamling shangdu. Teng yigi hola jambu lengi thola. Ima dawa karma namrik thamjek shangdu. Chudi jamje thola menak chikpura chungdu. Kenjok khongi thudi chuye thola phipdu. Mena yena jukchi menga yonga shokchi. Kenjo khongi sungni uni menga chungdu. Menga dila ngimuchi menak dila chemuchi. Kenjo khongi sungni uni menga chungdu. Singna tendo mindo kenjo khongi shangdu. Senna sala topche khongi shangni chungdu. Chemi dawa karma ngimi kipe ngima. Thilo dawa chiba khande dikpa jiba. Chu jamje nangla simje phina jukchi. Sa jamling kila chajung phina jukchi. Simje name naja jamling kila phina ju. Kenjo khongi sungni changma phina yongdu. Mi thangbu kenjo ki chalu la dikpa la shangdong sungdu. Kenjo ki thulo yepo la midi seda yung sungdu. Chi nangi buddha na la sala yepe thangla. Rige simje changma la miye wangja yedu. Zowa yap kenjo ki sani miji sedu. Khongi sebe midi pochogo ji chungdu. Sala sebe mila chiye uji nangdu. Chiye uji nangni midi ujela chungdu. Ujela chunge mila linga iksum thapdu. Kenjo khongda doge kabe simji nangdu. Kabe simjikpu member kabe chiji nangdu. Kabe chi thobe mila mindi adam dadu. Sanam jamling changma nimo thukla shangdu. Nimo dingi yangla kenjok thang sedu. Nimo din dila nitue ngingji samdu. Khongi melam nangni changme ngingji samdu. Adan sise sane di shar chola nedu. Ninde ki pe saja didu kenjok ki shingna shangdu. Adan ki saja shingna mikite na lebu. Shingdaula chabe dalu hala sena shimbu. Adam la gebe sama longje Adam du chungdu. Adam gi shingna rungje Adam gi gella chungdu. Adam gi shingna nangla shingdo naga ngi chungdu. Sangdang yengi tuwa tekengi dalu ji chadu. Dongbung ella chabe dalu rangi masaji. Ngogen joki kaino Adam rangi chichuwa chiji. Simjen shingna la ming takke Adam chungdu. Namna yepe thangla Adam gi ming tadu. Chi nangla dekela ming di Adam gi tadu. Sala girkenda firkela ming di Adam gi shaktu. Mi thangbula dikpe cha mindu. Mila pambada jibasu mindu. Pochogola dikpe chadi kenjoki rase nangdu. Kenjoki se nange midi ni nopsila tangdu. Midi ngi la songni khongi chimak chi tendu. Pochoge chimak tini khongi bhumoji se nangdu. Chimak tini sebe bhumula mingdi haba tadu. Kenjoki sebe bhumu Adam lapi bajiba. Rangaye nakpada riko Adam gi hinchiba. Pochogo dang menjung bhumu simbo shori jidu.
Kanjoki kala china Phalin ube chidu Phalin thangbo go chuken Chowo kanjok chungdu Adam da habe Phalin Kanjoki china detu Phalin chibe tingla Simje liji chungdu Phamale jaya dakara Adam da haba chungdu Phamale jaya dakara Adam da haba chungdu